Bonjour. Nous allons aller au Parc des Oiseaux. C'est un parc animalier pour tous les âges. Il y a beaucoup d'oiseaux. Vendredi, le 14 octobre, nous allons aller. Le présentateur pour la météo dit il va faire beau. Parfait! Est-ce que le parc est des oiseaux de la jungle tropicale? Mais oui, leur ont des oiseaux autour les monts. Viens voir la carte. C'est quoi le programme? Je voudrais voir des oiseaux de bébés dans la nurserie. Nous devons voir l'étang des pélicans. Non, nous devons voir les kangourous. Les kangourous n'ont pas les oiseaux. Tout est vrai, mais les kangourous habitent dans leur exposition bush australienne. On compte arriver dans le parc à 10 heures du matin. Après, nous allons acheter nos billets pour le parc. À 10h15, nous allons aller l'exposition bush australienne. Un peu. À 11h, nous allons voir l'étang des pélicans. Non, à 11 heures, nous allons aller à la nurserie puis voir les pélicans en midi. Bonne idée. À 1 heure après-midi, nous allons aller à l'exposition des jungles tropicales. Est-ce que nous allons partir après le jungle tropical? Nous allons avoir fatigué. 12h30, pourquoi ne pas aller à la restaurant local? Bonne idée! J'ai absolument adoré le poisson. Moi aussi. Parfait! À 2h25, nous allons rentrer chez nous. À bientôt!